Taoh sa ang setting khe lara no. Net rao problem yamo khe le, asuh ho maha problem kroi na, bo se net rao problem khe sisa no tang phi ou. Baluh ya, mami khe ro Agartala to available phi ba. Nung se khorang de clear thanng na bo se nini se. Khorang le clear no phai tong ou ta, kau kroi. Acha, okay. Abo khe le kau kroi. Khe taoh sisa, brouh phai ra tho, brouh phai ya sa naising ra na, 1-2 minute. Okay, khe taoh raisa lai na khe ata, khe poila wo nung no, sarui kaham, akhe phai kaham, Phrung Kaham YouTube channel wo. Sarui kaham, hing khe joto no, ang aini khaphang khakchangmo bai tre chini Tripura ni joto takhumkhu mma-mpha hanao phai no joto no, aini bektigoto ong ye, tre aini organization ni ong ye, ang joto no khakchangmo yaphaih ou. Okay, hing khe, taoh wo poila wo, ata nung no je taoh wo bangma brouh le sning ya pho tongpai ou, akhe ada le sning nai pho no tong khna. Khe are mi taoh wo nung poila wo nini sning rimung no sisa bara khe chung no siri mai khe hamnai joto je nai ye tongnai audience rao no. Bari khaksa ha, bo ano question khemo ni baoh khe panda wo. Aini mmung khebu Biswajit Reang, emne alias khebu Oten hing ou. Hing khe, mpha khebu Tuiyari mpha, para so khebu Bokapha. Hing khe Bokapha, taoh wo tongmo khebu ang Agartala no tong ou, hing khe ro state chakri khe tong ou, bo asuh no aini snimung. Okay. Hing khe taoh wo chung joto khnalai painang na chini ata Biswajit Reang ni bini sning rimung taoh bung bara khe sa ye khnari ha. Hing khe bung khe, khe taoh wo nung khe, je taoh wo nung tang ye tongmo khe BSCO ni ong ye keha organizing secretary pho khnaphi ou khe. Hing khe, khe abo dei yo, khe taoh wo nung no poila wo sungchumo khe, BSCO mthoh wo tong ye nung le tma samung no so tangphi, akhe nrao ni mthoh ni ong ye le nung le tma jama samung taoh naima ni baoh ye nung le yakmar yaphaihmo rao tongphi, abo no sisa chung no pho siri maimo khe, taohsa hamkuh nai. BSCO ni, aini je post khe, aini je portfolio tongmo khe, office cum organizing secretary. Ang je taoh wo je post wo tongmo, hing khe bo khebu aini office bai organize whole Tripura wo, hing khe ang sa ang no organizing secretary le. Chini total 12ta region kau. Total 12ta region ni bsing yo central committee wo krungha se organizing secretary khe tong. Abo bsing yo ang whole Tripura ni je office ni je samung, BSCO ni je samung, office ni je samung, pura je bo 12ta region ni ang no taoh wo jora le tangma tong ou. Okay, okay. Hing khe taoh wo chung BSCO mthoh, BSCO mthoh hing le khna ou, khe chung joto no Tripura ha manang wo no sipai ou, BSCO mthoh hing khe, sa ye tha sing khe mthoh le chini Bru ni mthoh ni bsing yo le houhgra thaoh se, mthoh houhgra thaoh se, BSCO ong ha sing khe. Hing khe bung no se skang poila rai pho raisamo ba. Hing khe abo dei yo taoh wo, gbangma brouh le siyampai tong ou, khe being no sanai le kroi, ang sasaoh pho se sisouh ya kho asuh kama khe. Hing khe bo je BSCO ni head office le bo le bukti yo so tongphi? BSCO ni head office khe, taoh chung officially rimo khe, Marsa House, Agartala. Hing khe aro no chini pura samung chole ou, taoh khe chung bara lam di khe khe ye, Nandanagar Khakchang complex wo chini taoh office khe tong ou, skang je ha paipaimo, aboro khebu chung nouh tangmai ya khou, yakgu wo para ni brouh bai sisa problem onglai ye, Agartala ni to ro society tongmo ba, abo ba panda wo chung aro mai ya ong thanng ha. Next step wo uchih chung, taoh krungha zaga lalai phi ha. Zaga la thing yo, aro uchih government bai khe, aro chung no tre mungha project khe hing mi aro chung mungha pho mai ya ong thanng ha. Chini rangkho poicha loss, aro loss no ma hing nai, taoh om jora pho mai ya kho ba. Hing khe taoh khe chung bara hisabe no, chini Khakchang complex, Agartala. Aro no chini temporary office le khe ma tong ou. Okay, okay. Khe bari khe khakchang phi ou, ata no taoh wo bung, chini BSCO ni head office rao le bro wo, akhe brekhe brekhe taoh wo jora le bro samung tanglai phi ma tong. Abo rao no bung kaham khe sa ye khnarimo ni baoh ye. Hing khe taoh wo tini ni topic le chung si ye tongmo dei, tini le chung Hojagiri bsamung bai Buisu sal palamo ni kau no tui se sa ye khnalai nai. Tini yo chini loge yo tong ou ata Biswajit Reang, BSCO ni ong ye, BSCO mthoh ni ong ye, bung keha organizing secretary. Khe tini yo chung bini mkhu dei khe ye joto khnalai nai, je bung simo rungmo ni jora wo, bung pho sithaihlai mi, rungthaihlai mi hing ye tini nrao ni buskang wo phaimo ya. Himba arpho je bung simo ni jora wo pho chung bini mkhu dei khe ye khna nai ni baoh panda wo khe ye, tini chung chini ata no bo live talk show wo ma tuibi mi se. Khe poila tini chung sung ye khnalai naima khe, bo je Hojagiri, Hojagiri hing ye le chung joto no salai ou, akhe Buisu, Buisu hing pho no joto silai ou. Hing khe bo Hojagiri hingmo bai Buisu hingmo ni kauthai ba, bo bini kauthai gboima so ba tma phi? Hojagiri hingmo le tma jama kauthai soklai, akhe Buisu hingmo le tma jama kauthai soklai. Abo no sisa Kaubru bai chung no taoh samchi maimo dei khe ye nung saklaima khe chung no saspai ye khnari ra di. Buisu bai Hojagiri ni ang sisa sanimo khe, first wo khe ang sanai, Hojagiri. Hing khe Hodagiri hing ou, Hojagiri hing ou. Ang sitsa bono briefly babe thanng ya pho no ang joto sombhob, joto maisao je short khe sa mani, nang no mchiri mani bsing yo bkhaoh wo thanng nai. Hodagiri, Hojagiri. Bo same se. Bo same se. Hing khe bo ni bthai yo bo same no, Hojagiri chung ma khemo ni bthai khe, Hojagiri hing ye chung ma khemo ni bthai khe chini culture no tuisa nai. Chini achar, bichar, kristi, niti joto no tuisa ni hing ye. Hing khe taoh chung bo Hojagiri khe ni hing ye ang kchal khe thanng ya, ajang uklau bkhaoh thanng ya, je taoh wo khe tongmo, je burning khe tongmo, abo bkhaoh no ang sanai, tre klau khe ang sani nai ya. Hing khe chung Hojagiri khemo khebu, chini je bo bsamung no taha, bekhe kchu khe tinang mai nai. Abo bsamung ni mta wo no chung, chini sara Tripura ni brouh bai malai ma jogajog, je ekta link, abo bai khe chung khe mai. Chung dormo bai le mai ya, chung tre rajnitik madhyome pho no mai ya, aro bo panda wo chung bono je larger babe tinang ni hing khe chini Bru no ek khe tuibi ni hing khe, chung mungha le ekta malaithai krungha le nang mi. Malaithai krungha le nang ou, aro bo malaithai khe ni hing khe chung bono chini culture base wo tinang ye chung bo Hojagiri no palok mani hingma chung ha. Hing khe khakchang sa khe khna phi ou je taoh wo Hojagiri bai Buisu sal rao le bsa jora wo brekhe palok yag phi, akhe tma jama abo bini kauthai rao le. Hing khe boro wo ata gbangma brouh khe bo Buisu hingmo rao no pho abo le tongmo juda juda ongpai mi ba, kau samo sisa khe lai de le si ya. Ada khebu Buisi, ada khebu Buisi hinai tongphi ou, ba broi khebu Buisu hinai tongphi ou. Khe abo dei khe ye bo Buisu hingmo ni meaning, bo ni exact meaning le tma phi? Abo no nung le keha BSCO ni, nrao le keha BSCO ni brouh ba, khe nrao no ma sungnai ha bo question le. Khe bo Buisu de, na Buisi de, na khe Buisu de? Buktuima so le exact meaning abo no taoh wo sisa bo khe controversial. Chung Busi palamo ni, tei pho ang sisa sasuh ya kho. Chung Busi palamo ni main bisoi khe chini, chung Hojagiri le pah manoi phnuhpai mai ya. Chung bo Busi palamo ni, taklai state level first chung Bokapha khe nai. Buisi khe ningmo. Yakgu thanngnai ang Buisi, Buisi abo thanngnai ang yakgu wo. Chung state level mangmui ma khe phi abo sisa ang short khe sakhnari nai. Chung skang ksung aksung no chung Busi le khe sa phai ou. Aro pho no chung state level le khe ya hing bini bai khe question le bo le arise ong nai. Hing khe chung BSCO rao uaingsouhlai ha je bini dopha joto se Busi festival, Buisu festival, anyhow je khe bo sa tong ou, bini khe khe ou. Tre chini dopha sara wo, chini Reang sara wo, bini khe festival khe ye, sasaoh ni identity no sni ri la ro ma hing ye brang khe saohthaih lai ye brang khe abo lama no hing ha. Hing khe chung khe ma choung ha, bo Busi no khe khe, chung chini bibhinno dhoroner instrument, dal dal bidal je instrument tongmo, chini abo rao no preserve khe la ro ni hing khe, taoh le aste aste pausa pai thanngnai ha. Kham paunaiha, ksumu paunaiha, tre khebu bo rchahmo pho paunaiha, baha khe bo chini next generation no tre pauruh pauruh ong thanngnai. Are bo panda wo chung khe ma chounglai ha, taoh khe chung bo Busi no kai ye, chung bodima rao no je Hojagiri sal wo je chung cover khe mai ya ma, Hojagiri sal wo je chung cover khe mai ya ma no chung rao wo bsa jora cover khe ri mai. busi sal wo chung je bo state level khe yo, bsa jora cover khe ri mai, abo no cover khe ri nai, chini Bru no taoh sisa, je buskang phai ri mai no, jate chini bo bibhinno tama suama borok no tre taoh sisa preserve khe la maimo, are khe kmaruh kmaruh ongtha nung ye. Bo khe ekta part. Taoh keha khe bo Busi, Buisu, hing khe Busu, dal dal hingraimo ni kau wo. Bo khe controversial wo thanng nai. Do, bo bthai yo controversial thanng nung ya ang, ajang bkhaoh wo thanng pho nai ya, ang ya jora wo. Boro ang somo khe ar se ya ta, bo keha controversy ni kau ya, bo no chung exact meaning no sini nang ou. Ma hing khe chung Buisu le bo le actually chung ksung ksung chini palao sa phai ou. Himba pho taoh wo ni je modern age ni, je taoh wo ni brouh ni kau samung rao khe salaimung rao no nai sa sing khe, keha se bo controversy ya chung chinai bo panda wo se, ada khe Buisu hing ou, ada khe Buisi hing ou, ada khe matma sao, abo dei khe jan jan ni bkha phai khe, abo ni pho keha exact meaning to nang ou, kauthai keha, bini pho kauthai thaiha khroh khe ong ni nang ou. Hing khe abo bini kauthai so le bukti mano chung rom ye la phi nai, Buisu de, mar khe Buisi. Tini Tripura wo, je miya khe je chung BSCO ma achouhlaimo, Central Committee achouhlaimo, Central Committee achouhlai ye je decision khelai ha. Decision khelaimo ni bsing yo, Buisu hinai, Buisu hinai slái, Buisi hinai, ake phuh ching ksung wa ksung. Ksung wa ksung, chung jang je South tongnai, do, South, Dolai, South, Dolai, je Dolai jora no bai hinai, abo lai ye jabo Unakoti part rao khe bo tre Assam, Mizoram rao khe Buisu hing ye hingmo khna ou, ang pho no nuh ha. Hing khe, jabo chini houhgra rao, je bo chini tuiphang rao je samo, bthai yo khe bo, ake phuh chrai phang sni khnasa phaimo, hing khe ajang ni je kau bai phehlai thanng de ong ha pho si ya, na influence ong ye, influence ong ye aste aste biborton bolte bo khe uaingsa kau saphul de ong thanngnai ha, bo khe slái di khe ong thanng de ong ha. Ta kau kau jang chini South ni bkhaoh ni influence ong ye North wo souh ha, North bkhaoh ni influence ong ye Assam wo souh ha, hing khe Mizoram wo souh ha. But je South Net sisa problem tong khna, sisa nrao naising ye tonglai di, net sa problem ongmai ou. Bini kho bai net sa problem tong khna. Hello. Hello, ata, khorang khna ou da ata? Khorang khna ou. Okay, okay, continue sa tha di, nini kho bai net sisa problem ong khna. Are ong nai. Continue sa tha di, tai pho ni. Hing khe abo bo panda wo, hing khe chung totally bibechona khelai ha. Aboro to tai pho ang samo kau, bono chung tma hing phi nai. Busi pho no, Buisu pho no thik, hing khe Busi pho no thik. Hing khe percentage hisabe nai ye, percentage hisabe nai ye, chung bibechona khelai ha. Chung BSCO, only BSCO, chung first o, chung bono Busi hing se khelai nai, hing salai ha. Busi, skang ching, Busi. Jang, Busi, BU, BU, jebo Busi. Abo dei khe, hing ye chung salai ha, hing ye chung taklai, first, ro Bokapha wo, BSCO organize bai, chung taklai yo aro state level khelai ni hing ye, chung thannglai tong ou. Okay, hing khe taoh wo nrao joto khna ni mai khna, Buisu de, Buisi de, bo ni meaning no chini ata Biswajit Reang, BSCO ni ong ye bung clear khe sa ye khnari ha. Hing khe je taoh wo bung sa ye thanngmo de asing khe, Buisi hingmo no se, chung joto bahala khe ye abo no se soi thing yo de ong ba sa thing yo de ong, abo no se salai yag naima khe ye taoh wo bung khe sa ou. Hing khe boro wo Buisu, Buisi, bo le chung samo ba, mkhu bai samo le chung jepho no kthari lamai ou. Himba arpho chung officially yo chung soi ye tha sing khe, officially chung abo no soi ha sing khe, abo ni keha bini spelling exact thaiha ong ni nang ou. Hing khe keha soi ou Buisu, keha soi ou Buisi, abo dei khe ong ha sing khe, confuse ongmai ou brouh rao thing yo. Buktima meaning le tma hing ye klái, Buisu le tma, Buisi le tma, abo dei ong thanngmai ou. Hing khe taoh, for example, bo Hojagiri samo dei. Hojagiri, Hodagiri, abo dei khe salaimo dei. Khe taoh bo Hojagiri, Hodagiri hingmo ni pho se, bo pho se clear ong ya kho taoh la sing ye se. Hodagiri pho clear ong ya kho khe, ang miya khe Mizoram thanng phuh wo, aro ni brouh bai question khemo, ang Mizoram Hodagri festival hing khe ri thing yo, aro thanng ou. Basically, ajang, bo pho ekta kau, bo mosto nini question kaham. Ajang south, north bkhaoh khe Hojagri hing yo do, Hodagri le hing se hing ya. Khe north bkhaoh wo. Tao north bkhaoh no ma hinggra nai ha, Hojagri hing. North khaoh bai ya, chini south bo le all over Tripura, all over Tripura wo se chung le Hojagri hing sning ri ou. Ei, abo Hodagri hingnai khe south wo se Hodagri hing ou ska de. South wo khe Hodagri hing ou. Bono pho uchih controversial phaiphi ba, controversial phai na kau ya, bo khe keha point no thanng nai ba, keha point no thanng nai. Hing khe bo pho no chao, bo pho no chao hingmo le ongphi ya ba, chini lekha wo le mtui kari nai hing khe, chung lekha wo khe Hojagri hingma kari nai. Abo hing ye chung BSCO khe sa ou. Hojagri hing no sara prithibi yo, hing khe sara chini bo Tripura manang wo, chini Bharot bo haktor wo no pura pongphi thanng ha ba, abo no chung yachaoh ma la nai. Chini Hojagri hing no chung yachaoh ye ma la nai. Okay. Khe do bari khe khakchang ou ata no, taoh wo bung Hojagiri, Hodagiri mo ni buktima kauthai no chung bo Hodagiri de, Hojagiri de bo kauthai keni ni bsing yo buktima no chung yachaoh ye la nai, buktima chung officially chung soi kha ong thing de, je thing yo soi ya sing khe chung buktima kauthai no soi yag nai. Abo taoh wo je bung bini as per, bini je simo rungmo ni deing yo bung sa ye khnari ha. Hing khe bo no no chung joto pho yachaoh ye la nai hing ye ma choung ou, yachaoh ye la mai khe ham nai hing ye pho no ma choung ou. Tma hing khe actually Hojagiri hingmo ha sing khe chung state state khe ong pho ching yo, bo Hojagiri pho taoh wo bo semai hamai ching raisa yagmo ya. Akha ni se baluh sa ye tong ha raisa yagmo. Khe skang ching yo naisa ye phai mi Hodagiri, Hodagiri. Bo kauthai le khna ya. Khe Hojagiri hingmo no khna sa ye phai ou. Khe abo ni baoh panda wo taoh wo je chini ata samo pho abo no. Khe abo ni baoh panda wo bari khe khakchang ou. Khe nrao clarification ong khna ye ma choung ou. Khe nrao bo asuh question sung chumo rao ta sing khe je nrao nai ye tongnai rao ni bsing yo nrao question pho put khe mai nai. Khe bo chung kauma salaimo ni kchar kchar wo nrao ni question ni answer pho no ri yag naima choung nai. Hing khe taoh wo sisa tre buskang ni question no thai kho ni skang wo sisa taoh wo audience ni question no sa nai le gra na ta. Khorang de khna tong ata sisa sirigra di. Khnao, khnao, khnao. Okay, okay. Hing khe taoh wo boro wo question khe yagmo thaiha tongphi ou. Chini Mister S K Morsoi, chini yo khe question khe yagmo, Mister Biswajit Babu, please nung ro wo Hodagri de, Hojagri de, abo se clarification ri khe chao. Kma ong mi hing khe, nung le BSCO ni leader ba, abo ong khe ham nai. Okay, khe bo le, bo question le tre waiha repeat khe nai le nang si nai ya, tai pho je chini ata Biswajit Reang bung sapai ye khnari ha, Hojagri de, Hodagri de, buktima correct meaning. Hing khe abo ni khui ye next question bung sungmo tong ou, kma no base ba background rom ye bo boisi khe mi, chini Bru le abo no sakhlai mai khe chao. Okay, hing khe taoh wo boro bini sungmo khe bo se, je bo Boisu sal palao yagmo le, buktima no so tui ye palao yag phi, abo Boisu ni background rao le tma phi, keha ksung kautma koi joto ni tong ou, keha bo culture pho keha ksung kautma tong ou, khe taoh je nrao mthoh khamo pho no taoh chung sung ye nailai ha sing khe bo pho keha brao ni kautma tong ou. Khe abo dei khe ye, Boisu sal palaomo le tma no so tui ye palao phi. Hing khe bo le chung joto pho no sini le nangmo no, khe taoh wo bo sung yag se sung ya pho aini question no pho no tong ou, nung no sung naima, khe taoh wo sung yag haba bari hama, khe taoh wo nung abo no pho sisa sa ye khnara di, Boisu le buktima sal wo so palao yag phi, akhe tma no tui ye palao yag. Bari question kaham se bo. Bosi sal so le, ang je, chung je salaimo ni bsing yo, chung je, ang je aini personal views wo je nuhmo, Bosi sal hing le, bolte date le chini le fix kroi ba. Basa tarik yo khe nai hing ye, taoh jora le phai ya khou. Taklai yo, har Bosi khe 13, hing khe Bosi ma khe bu 14, mane 14. 13 no khe bu har Bosi, Bosi ma khe bu 14. Hing khe next year wo khe abo sa change ong thanng mi ang pho tong ou. Mami hing khe date no change ong mai ou. Date no change ong mai ou. Hing khe har Bosi, Bosi tma mi khe phi. Bo khemo khe, Asia ni bsing yo, whole Asia sei. Chini bo mkong pher. Hing khe to abo Rajmala bo sisa suni suimo tong ou. Chini whole je mkong pher bsing yo. Bo je, April month, bo April month bsing yo khe, joto je bo chini kongpher bo Asia ni je bo part, East Asia ni je tongmo, Purbo Asia ni je tongnai rao, abo rao pa se khepai ou, bo Bosi no palao ou. Mami khe chini Bosi kta hing ye keha tong mi abo ong ou. Hing khe skang ching sungwak sungpal rao sa phaimo, ma mi khe, Chakma rao pho chung dei kong pher. Hing khe tre tre jat pho no chung dei kong pher. Hing khe sudu bo India bsing yo ya. Baire wo pho se, taoh bo chini Malaysia, hing khe Singapore. Taoh bo brang pho se, bo this month bsing yo se brang pho bosi kta ni klái ou do. Bo mas bsing yo klái ou. O bar muha phehlai ou, hing khe tre tre bo date muha phehlai nai. Salthai muha phehlai ou kau. Sal muha phehlai nai, 2-3 month bsing yo klái ou. Hing khe chung bo bosi palaomo khe, je sa yagmo khe, chini khebu skang tang chánai rao ba keha bo lekha pora kroi joto. Houhba hahba pa tangpai ye, buju ongpai ye, bleima khe tangpai ye, sasaoh bu, nouhkhong ni maiba khuba rao joto tuisa pai khe, tuisa pai khe, tongthao ye chálaimo, tongthao ye chálaimo, tongthao ye chálaimo, abo no palaomo se klái ou bo, aphuh mai, chini yake phuh chini date bu soi hemo kroi ba, chini history bu bo tarik wo se chung ma khe nai hing bu kroi ba. Hing khe abo Bengali New Year bai bsa sampha thanng, abo Bengali bai tma mi chung sampha thanng, abo mkhaoh le ang pho no clear khe le sisouh ya. Hing khe chung Bengali New Year, taoh 15 no khe Bengali New Year ya, New Year klái tong le kroi. Bengali New Year. Borsi kta ong ha kau Bangla ni. Borsi kta. Hing khe Bengali New Year de skang khe phi na chung de skang khe phi. Onek jon ni onek mot tong ro bsing yo. Taoh bo chini Rajmala wo skang je sa thanngnai rao, uaingsa rao khe bo Bengali New Year le brang le palao ya hing sa ou. Poschim bai je bo Tripura, Bangladesh ni bsing yo je tong thanngmo ni, ake phuh ni ksung waksung wo je khesa phainai rao, bo Bengali New Year no le brang le khesa phai ya, chung no snung di khe se klái ou brang. Chung khemo no snung mi. Chung no ruhphrehma thanng mi. Tma hing khe chini Tripura bdo khemo pho baluh ha. Chini abo Tripura bdo ongmo slái se skang se, abo slái skang se chini tre date kha ya khong skang se chini tong ou bo busi khe. Bo busi palao sa phai. Aro bo chini bo busi no bsa tari brekhe ya bo chung khe souhmai ya. Bo asuh no ang je simo ni bsing yo. Okay. Hing khe taoh wo boro wo je nung sa phaimo dei ha sing khe, Boisu sal palaomo exact date abo ni salthai rao le chung samai ya, bo le borsi bai borsi bai slái tong ou hing ye sa ou. Hing khe boro wo taoh wo year souhphai khe, 365 days souhphai khe, abo automatically klái ou chini. 365 days ni, abo khe phai ou. Jepho April tal wo ong kau khe. April tal khe abo. Okay, hing khe bo April tal ni pho, taoh wo bo chung khe January, February bo tal tukemo khe bo khe chung khe Ingraji ba English bai se tuke ou. English bai. Hing khe bo Boisu sal palaomo khe bo khe Bangla calendar ba Hindi calendar bo no sasti, jepho abo no ruhphreh ye se palaomo ba ne. Abo no ruhphreh ye palaomo. Hing khe taoh wo English bo Ingraji yo se April tal ongphi tong pho, o jang Bangla wo le taoh wo tma jama tongnai ha, ma sanai Choitro tongnai ha, Boisak tongnai ha. Abo dei khe slái tongmo ba. Abo dei khe tal sláimo ba. Hing khe boro ni bsing yo le, khe taoh wo chung sisa khnamo rao pho tongphi ou, khe keha kesa houhgra rao sa khnarimo tongphi ou. Har Boisu palaomo khe bo Bangla ni borsi kathaohmo sal wo palao yag ou. Akhe Boisu maso palaomo khe bo borsi kta, Boisak ni 1 tarik no hing sti Bangla bai khe. Khe arphuh wo se palao yag ou hing ye sa ye khnari ou. Khe bo ma rao le bsa kau boi bsa kau phi. Hing khe je time pho nung sa phaimo de asing khe, bo le mungha salthai thir kroi, bo le ar se slái thanng ou hing ye saphi ou. Khe taoh wo je abo ang question khemo. Khe bo taoh wo borsi kathaohmo bai borsi poila wo se bo ma le palao yag ou hing ye samo le, bo le bsa so kau phi, akhe bsa so kau boi, bo no sisa chung no clear khe rigra di. Ang bo khe, bo uaingsa ni kau bai de sa na, bo chini uaingsa bai phehlaimo de sa na, chini mtui date no de sa, abo sa ang clear ongsouh ya khou. Boisu sal palaomo, bini pho no keha salthai le tongnai. Are man le chung je jat sal wo le palao mai nai ya. Hing khe abo dei yo, bo Boisu sal palaomo, khe Boisu sal khe kebsuh ka, kenoi ka ou, keha khe har Boisu hing palao ou, keha khe Boisu ma hing ye palao ou. Khe Boisu ma ha sing khe New Year no pho no hing ou. Hing khe bo salnoi ni bsing yo, bukti buktima sal wo so, buktima borsi, buktima tal ni, buktima sal wo so har Boisu le palao phi, akhe buktima borsi yo, sorry, buktima sal wo le borsi kta hing ye le palao phi, ba Boisu ma hing ye le palao phi. Chini ro khe uaingsa bai influence ong thanngmo ba, ang bo mkhaoh bo thanngnai, uaingsa bai influence ong thanng ha ba, hing khe bo chung to skang lekha pora pho sa simo yakgu ong thanng ha, yakgu chaoh ha. Yakgu chaoh ha. bo je chung education maimo, education maimo yakgu chokmo ni karon no se, bo mthai. Har busi bai busi yo se, aini je views plus je chung salaimo, je chung ma salaimo kau khe, chung le abo busi ma wo se, osikta hing ye manai thai. Mami khe Bengali ni New Year le chung ruhphrehmo se klái ou, abo mthai yo souh ou, chini khe har busi mai khe chung Goria poila mkhaih ou sa de. Bosi paithaoh ha hing ye, bosi paithaoh ni, abo o. Akoi abo no borsi kathaohmo no, nale koi Bangla ni borsi kathaohmo no har busi palo. Hing khe buisuma so chámo khe bo Boisak ni poila, poila Boisak ba Boisak ni sal kehama, poila sal wo chá ou kau. Poila wo chá ou. Hing khe New Year tong ha Boisak ni poila 1 tarik yo. Bangla ni 1 tarik wo le chung khe, abo khe bo chung ruhphreh thanng dei klái mi se. Bo chini je salaimo, abo joto no salai ou, bo kau no no. Hing khe taoh wo chung abo ni bkhaoh pho chung aste aste thannglai nai, joto sikkito souhphai nai, hing khe bo no slái mi ong ya, chung bo no slái ma le ong ya, bo ksung wa ksung phaimo ba. Are pho chung ma salaimo kau khe tma, har busi sa khe chung awai su ou, bo sikta, means taoh wo bo Bengali New Year ni saha skang, je busi ma hingmo wo. Aphuh se chung whole Tripura ni, bo chini ba, 19 dopha tongnai rao, joto pho no, abo sal wo se chung chini awaing thapik chámo, ekbare busi ma wo, busi ma sal se. Abo busi ma no se chung ruh ye thanngmai khe, abo ong khe se chini hamnai, mami khe chung abo Bengali New Year no ruhphreh dei khe chung Bengali no thanng ye ruhphreh dei klái ou, bo sikta hing khe to Bangla ni se New Year. Abo le chini le New Year ya. Abo le chini le New Year klái ya. Abo le chini le New Year klái ya. Khe aini sudu personal views wo manaimo khe chung tre salaimo ni bkhaoh khe chung jebo houhgra rao di khnamo khe har busi yo khe bo chini bosi paithaohmo ni ong ye, hing khe busi ma wo khe chung bata rao chálai ou, ake phuh rao khe. Okay, hing khe taoh wo je nini deing yo ang asuh clarification maithaih ya kho khe ong tong ou ata, tma hing khe, taoh wo je nung samo khe, Bangla no bo ruhphreh ya, Ingraji no bo ruhphreh ya ong khe, bo Boisu sal chámo le buktima no so ruhphreh ye chá ong klái? Har busi bai busi no. Bo Boisu sal hing je taoh wo chung palaolai tong ou, Boisu chálai ye tong ou. Har busi bai busi no chung ruhphreh nai. Har busi bai busi no. Abo le buktima sal wo so ruhphreh ye chung khe nai, abo no se sisa clarification. Buktima sal le, taoh nung, tai phuh wo samo, example, Durga Puja brekhe phai, chini Hojagiri brekhe phai. 365 days phai khe, taoh tini busi ong ha, busi har busi ong ha. Tre 365 days ni abo last day. Aboro khe bo chini ong nai, kintu date le fix khe mani boro chung ar khe le mai ya. Chini taoh bo Hojagiri khemo pho chung date ba fix khe lai mai ya. Ma hing khe chini borsa paimo ni same date. Chung abo no se ma ruhphreh ou, abo 365 days ni, abo tini 14 tarik, sorry, tini bsa tarik, tini khe bo 11. Tini khe 11. Tini khe 11. Buskang ni 11 souhphai khe, example khe, buskang ni 11 souhphai khe, chini uchih har busi nai ha, April de, March de, na aboro February de ong thanng nai ha, wahe wahe le chini bo 365 days ni thaoh ya pho no, sisa date le jang uklau buskang ongmai ou. Uklau buskang ong ou. Mami khe August ni mani, bosi khong ye, bara phi khe, bosi khong ye, taoh sisa bara pho tongphi ou, jang buskang ongmai pho tong ou. Abo dei khe klái nai na. Bo khe chung abo dei khe se ma, jebo Bengali New Year ni sal ni skang. Abo khe har busi. Okay, okay. Abo ong khe, jepho har buisu chámo khe borsi kta souhphai ya kho ni skang khe taoh sa tha sing khe, hing khe boro wo ruhphreh naima le Bangla no no koi ruhphreh naima no klái le klái tong ni. Hing khe Ingraji no ruhphreh tha sing khe April tal rao se klái tong ou, khe Ingraji no sa tha sing khe New Year le samai ya tha nai April rao no le. Hing khe Bengali no no ma ruhphreh nai klái tong ni. Hing khe Bengali ni, khe abo no no chung clarification naimo pho. Khe tai pho nung samo khe, bo akhe rao ruhphreh phi thanng khe Bangla no ruhphreh dei klái ou. Akhe rao saphimo khnaphimo ye abo no sisa doubts ong mi, clear ong ya ni, ongmo ni baoh panda khe. O Bengali ang khe date no mungha, abo je New Year je brang palomo sal. Taoh wo 13, 14, 15 no khe brang ni New Year phi ya de. Buskang wo uchih 15, anyhow 15 de, 14 de je phai khe, 365 days phai khe, Bengali ni je calendars, Bengali ni je calendar, Abo no no maruh phrehnai klái ou chung. Taoh wo jora khe. Arno. Hing khe taoh wo nrao khnamai nang khna je taoh wo chini ata Biswajit Reang bai khe sa ye khnari yagmo. Boisu le chung har boisu le brepho palao phi, boisuma le brepho chá phi. Khe taoh wo je bini opinion je bung choung ye chung no sa ye khnarimo dei yo ha sing khe, har boisu chá yagmo khe Bangla ba Hindi calendar no jepho no choung sti, khe jepho Bangla ni borsi kathaohmo, kathaohmo salha dong ha, salnoi dong ha, wo cháruhmo, abo no khe har boisu hing ou. Abo no khe har boisu hing ou. Khe Boisak ni 1 tarik wo so chámo, abo no khe borsi kta pho no hing ou, are khe ba le boisuma sal so pho no hingphi ou. Are no ong nai ata. 2 days se, 2 days. Ang ro tha taoh sisa clarification ri na. Bengali New Year ni, Bengali New Year ni salnoi skang khe chini har busi. To. Bengali New Year ni jepho salnoi skang. Abo khe salnoi skang khe jepho, Choitro maso ni 30, 31 ba 29, 30 pho no ongmai ou kau. Choitro pai khe se Boisak skang, jepho 2 days skang, 2 days skang. Chini har busi, abo ni pai khe busi ma, abo ni pai khe sa, ai khe se Bengali New Year ong bla koi. Abo ni salnoi skang khe pho. Salnoi skang. 13 tarik yo chini, salnoi skang. Hing khe joma wo borsi kta bai khe saltham se cham klái ou ne? Borsi kta bai khe saltham no cham klái ou. Aro pho chung khe abo Bengali New Year no ruhphrehma tongmo khe ba Bengali New Year no o borsi kta cham klái ha. Khe har busi, busi, borsi kta hing khe ou na. Hing khe bono joto brouh bono, bono asa je clear, mane clarification rimai ya kho je, abo chini, chung je samo ni bsing yo khe chung abo mkhaoh thanngmai khe bari hamnai ma hingmo khe ang joto no ma samo khe tma, chung Bengali New Year phai ya kho skang le, chung tui no ruhphreh phi. Chung Bengali New Year no nuh ya kho skang. Nuh se nuh ya kho, Boisak Joisto se sni ya kho chung. Boisak Joisto, Asar Srabon se sni ya kho. Aphuh le chung sbo no ruhphreh phi. Mtui no ruhphreh phi. Mtui no ruhphreh phi hingmo khe, chung aphuh le chini Bengali New Year se souhphai ya kho hing khe, jepho je kláimo bsing le chini bo har busi busi hingmo. Bengali se chung no ruhphreh mi dei khe, je being samo khnamo, taoh bo, ang onekta interview nuh ha, Kok Tripura rao pho nuh ha, taoh abo brang no ang ruhphreh pho sam ya, je chini khe, abo Bengali se chung no ruhphreh mi klái ou. Abo ro bthai yo souhphai ou na, Mongolian no brang ruhphreh mi klái ou na. Ar khe souhphai ou, aro khe. Ang je onekta zaga nuh ha, bo interview rao, bangma zaga nuh bo se bo. Bono tui no salaimo. Chini, okay, khe, do, khe bari khe khakchang phi ou, khe taoh wo boisu sal le bukti sal wo so chá yag phi, har boisu le bukti wo chá phi, abo chung joto clear ong khna ye ma chung ou, je nai ye tongnai rao no pho no, ma chung ou, clear ong khna ye. Khe har boisu khe, har boisu bai boisu ma chámo khe Choitro maso ni kathaohmo, jepho 31 jora tal maimo khe bo, talha ni 31 days kamo khe bo, 30, 31 wo no har boisu, boisu ma ong ha. Akhe 29, 30 jora kathaohmo khe bo, 29, 30 yo, 29 yo khe har boisu thanng nai ha, 30 yo khe bo boisu ma nai ha. Akhe Boisak ni 1 tarik yo je no, abo khe New Year ba borsi kta ong thanng kau. Bo khe clear. Hing khe joma wo khe nougkha saltham boisu no palao yag ou. Okay, hing khe taoh chung khnalai ha. Goria ni, taoh wo Goria ni kau rao no chung salai si ya, khe tre question pho no gbangma tongmo ba, khe taoh wo chung chini tini ni topic khe Hojagri bai Boisu ni sal no, bo kenoi ni topic no se specially. Hing khe tre buskang rao wo salai nai, abo no pho chung jora mai ha sing khe, khe taoh wo tre question no thai pho ni skang wo sisa, audience rao ni question pho sa check khe ra na, audience rao ni question pho chung sisa nailaigra na. Hing khe taoh wo boro wo, question phaimo, Mister Josen Kumar Reang, Bru ni NGO krungha phungha khe nangnai, khe naima nangnai hing samklai ou. Krungha thungha ongmai khe hamnai hing samklai ou, chini Mister Josen Kumar Reang. Okay, nini kau kaham kau. Khe uchih ha chini SK Morsoi, boisi skang le maiba khoba le mai ya, asari se mai yag ou. Arphuh se chini Bru le boisi le houhgra no ruai la ou, khlumbai ri ou. Chrai khnai no yak to ye bsa rcha ong ou. Okay. Khe taohsa chung tre nailai phira na, Bidesh Kumar Reang, Hari Boisu, Boisu, okay. Manik Reang, Mister Jemai, Jemaimo. Okay, Manik Reang from Manipur. Ang kau thaiha sung ni mchumo khe, kautma khe, boisi hing chung Bru manang palao yag nai nang de. Okay, khe taoh wo boro wo chini, Mister J Maimo, bini mmung channel mung dong ha, bini mung da siya, J Maimo hing ri tong ou. Khe chini Mister J Maimo deo songmo, bo Boisoimo sal no le chung Bru rao suh le je khe pho palo khouh ni nangkhouhmo de, ye bung khe song tong ou. Hing khe bo no tui ye nung le tma kau pherao ni mchu. Acha. Bo khe ang kau pherao mchumo khe pherao ya. Bo le ang brang bai share khe mchum se. Reply, brao ni question no reply. Bo khe ang sanchumo khe tma, busi no chung palok nai se nang ou. Bo no chung religion khaoh tinai ya mani, religion no pho no pau ya mani, je taoh, sangsari rao, chung no Hindu ya ba, sangsari ong tongnai rao, je joto, bo no palok sa phai ou. Khe skang ching ba, Christian to phai ya kho aphuh to. Khe tre tre dormo pho no chung chini Bru bsing yo, Buddhist pho no hahlai ya kho, aphuh le khe joto no busi hing ye, busu pho no hing di, abo palok lai tong sa ye phaimo ba. Chung bo no le pau ya khe no palok nai nang ou, bo no kunu religion khaoh ta tinang di, khe bo no chini Bru ni skang ching ksung wa ksung, ar khe tongthao sa ye phaimo, houhgra rao bai ruai la sa ye, houhgra rao no bo bosikta ni ruai la ye, brang thing yo chung asirbad saing lamo ni sal, hing khe tongthaolai cháthaolai khe phaimo ba, bo no chung pau nai ya, hing khe bo busi no le chung klau khe tinama, bo le omor no tongnai, abo dei khe no chung busi no le pau mani kauthai le souhphai ya na. Bo aini mote. Okay. Okay. Hing khe taoh wo sa ye khnari yag ha, Buisu hing ya sing khe bo khe keha chini culture hing ye chung samai ha, traditional chini keha culture, chung chung chini ong sa ye phaimo. Khe bo keha chini festival pho no hingmai ha. Hing khe bo Buisu no ha sing khe chung keha bo khe non politics and non religious se, Buisu rao bo chini culture ni kau no sa ye tha sing khe chung bo no dormo ni bkhaoh bai yo tuinang nai ya, ang Christian, ang Hindu, ang Muslim, abo dei khe chung choung ya mani khe ye, keha chini Bru ni nangthaohmo festival ba ksung ksung ni je culture ong sa ye phaimo no abo no chung yakmoi, akhe abo mara no chung kmuh ya khe tong nai bo panda wo se, bo dei ma rao khe nangthaohmo sal chung palok nai nangmo hing ye boro taoh sa ye khnari yag ou. Hing khe taoh sisa boro wo ang kau songchumo ata, bo khe je bo Hojagiri pho no hing di, akhe Buisu pho no hing di. Hing khe bo Hojagiri ni bsamung ni jila pho nai ye nai ya sing khe, boro pho chini Bru maha thaoh ya. Bangma tre being ni dopha ni brouh rao pho bo Hojagiri dance no bsalai ou, akhe Buisu pho no celebrate khe khna, khe abo dei Bru maha thaoh ya, Buisu chámo pho no bangma no nuh ou, bangma dopha ni brouh no nuh ou. Hing khe boro wo je bo Hojagiri bsamo le, tre being ni dopha ni brouh rao bsamo ba, je maimo brao ni program de ong ha, ba cultural dance, brao ni culture ong thing pho, festival ong thing pho no, abo no perform khe ou. Hing khe abo dei khe je brao perform khemo ba, abo ba, chini dopha ni bo ye ba kaham de, hamya de, tma re khe ma suh chung khaohsi yag naima rao pho de tongphi. Bari question kaham. Bo no ang clear, mane clear khe samchung ou. Bo kauthai no. Joto pho no sile nai, ang sa ang simi ong ya. Bo no le sila ro nai. Hing khe bo Hojagiri dance je baihkhouh pai ye chung Tripura wo kchu the ro tinang maimo. Chini ro Tripura bsing yo, ro sudu Tripura thaoh ya, phatha suda chung ksaih ri mai ha, India bsing, India thaoh ya, whole world bsing yo se chung chini bo Hojagiri no chung being thing yo chung bakhan khe phnuh mai ha, focus ri mai ha. Abo ni pai bi khe Tripura no prai somoi yo represent khe nai se chini bo Hojagiri. Hing khe chung abo bkhaoh nai khebu chini mosto bakhan ma kau, bo khe proud ekta feel khe ma kau, mami khe bo bsamung bai se chung no Bru hing ye sini yag ou mosto. Jila jila sini yagmo, bo bsanai rao khe Bru rao se, Reang rao se hing ye sini yagmo kau. Hing khe bo bthai yo, to nini question sungmo mani bsing yo khe, tre being le de bsamai. Hingmo khe, tre being khe de bsamai hingmaimo khe, tre being bsamai ou. Tre being pho no bsamai ou. Chini academy ong thanng hai khe, taoh nini Manipuri, khe tre khe bo Kuchipuri, hing khe Bharatanatyam, hing khe Punjabi dance. Boro ba whole worldwide ongphi ye, boro khe school, college, jekhane tong ou. Aboro se brang khebu ekbare coaching class khe ri khaoh ye, academy khe khaoh ye, school wo phnuh ou. Brang khebu grammatical tong thanng mi. Brang khe mthai mthai khe, brang khe pa saregama je babe khe mthai khe abo dei khe tong thanng ha. Ching khebu bo khebu classical dance hing pho no, bo khebu abo dei khe le sole phrungphi mai ya khou. Being naimo bai se, beats khnamo bai se, sasaoh ni bkha khakla bahchamo bai, abo bai khe rung ye ma thanngmo ni kau. Bo bsing yo khebu tei o je nung question sungmo, tre bini le bini de msamai ou sa ha. Brekhe msamai nung, chini taoh wo platform ktor, chung no snithai zaga. Abo dei ma zaga khe, chung pho sathai je, chini taoh wo India no represent khe ha, Tripura no represent khe ha. Hing khe chini abo zaga khebu chung baithang Bru dopha ni ong ye, je Hojagiri main so je msanai, je chini Tripura pho, Hojagiri msanai to gbangma le. Abo brang msanai nang ou, participate khe nai nang ou. Phathani jodi brouh msa haing khe, chini abo to kunu Saregama dei khe kroi ba, Saregama dei khe kroi kho ba, academy bo kroi kho ba. Abo le sudu college rao wo phrungmo, hing khe taoh nini dance college rao wo phrungmo, abo bai je rungmo se. Kintu bo chini Bru ni dance khebu bkha ni kau bai bkhrouh ni kau no mile ri ye msamaimo khe spo, chini mthoi manang hahmo khe Bru ni. Snung lamai ou, brang snungmo pho thik no. Aro pho brang ni beats kromai pho tong ou. Chini khe to bo Bharatiya Natyam, abo taoh wo Kuchipudi rao dei khe ong ya ba. Are bo khe, taoh bo boro boro platform wo khe, chung no brang siri thai. Je Bru dopha ni dance hing khe, Bru dopha no nangnai. Kintu school rao wo snungmo, sasu ni program no taha tuisa ni hing ye bolte student rao msalaimo, school wo pho no msalai ou, hing khe college wo pho no msalai ou, tre tre zaga pho no je chini je state state ma je platform wo, aro rao le msalai ou. Abo dei ma msamo no le chung mthaoh nai ya, mthaoh man pho uchit ya. Mangmi khe uchit ya hingmo khe, abo dei thing yo chini msamung no jodi khaohsih tong hang khe, chini te taha development ong mani khaoh wo chung thanngmai ya nai. Souhmai ya nai. Chini msamo ni. Okay, hing khe taoh wo chung je chini ata Biswajit Reang dei khe ye sa ye khnari yagmo khe bodei khe se, je bo chini Hojagiri msamung no tre being dopha ni brouh rao pho no je thimai thing yo perform khe ou, akhe pho no msalai ou. Khe boro bung samo khe, chung abo msamung no le khaohsih yag naima le kroi, je abo dei khe perform khe yag ruh, chini baoh panda tre mung thanng ruh, akhe tre chung no chini Bru ni je bo cultural dance no sningkhaoh ruh se ong nai hing ye bung khe sa ye khnari ou. Hing khe boro wo ang taoh sisa nung no song ni mchuphimo khe, khe bodei khe se taoh wo, for example, chini Kongbara ni bsing yo pho tre being ni dopha, jepho Bru ni khui yong ha na, jepho no sta taoh wo abo bo hing sasi ya. Hing khe brao, abo dei khe brao ni culture, brao ni main main festival rao pho brao msa ou, brao ni culture rao pho no brao abo no perform khe ou. Hing khe abo dei khe bo perform khe tongmai ha sing khe, aboro wo le tma khe ni so nang brao le, chini Bru ni mmung ba chini Bru ni culture no credit ri ni de na, ma re khe nang. Bo bisoi no tui ye, chung BSCO, basically chung se abo Hojagiri festival ba chung se organize khe phi tong ba. Chini khe ekta responsible tong mi. Bo bthai yo, bo bthai yo chung wai wai chini skang bo Helen Reang, bibhinno zaga wo, pa zaga wo tuithe ye, India bsing yo msa tong phuh pho se. Taoh bodei khe nung je samo tre being dopha ni je msa oimo. Abo dei khe, taoh chini example, taoh nung ro Agartala wo je kuno ekta boro program ha, aro khe chung no msa ri ya mani tre being msa ha. Bono tui ye chung, wai wai, ICAT department, ICA department, hing khe tre chung montri no pho se pa no lekha ri khaoh ha. Lekha ri ye saha je, lekha ri ye saha je, chini Bru sara wo, bo national media stream wo, bo focus ong ya kho skang, focus ong ni hingmo zaga wo khe, abo dei ma je, boro platform wo khe chung no, ktor platform wo khe chini Bru no ma siri nai hing ye. Je khe bo chini Bru no ma siri nai, chini organization no ma siri nai, abo ong khe se chung abo chini msamung no kaham khe phnuhmai nai, plus aboro chini Bru ni opoman ong ya ong nai hing ye chung lekha rimo tong ou, memorandum bangma se chung rimo, taoh saoh ri sa phaimo ya, hing khe tre buskang pho no ri nai, taoh bo koyek din bo sa sani skang wo, Guwahati yo msamo pho sa nuh ha, tang abo no sisa bo mkhaoh wo sa sam se, bo ang ajang lau nang ya. Abo dei ma zaga wo chini Bru no sa ya mani, tre being dopha pho no aro thanng ye phnuh khe chini aboro brang ni kromo pho no tongnai. Brang snungming pho no kromo tongnai. Chini beats bai to saregama kroi phi ba, aro bo brang kronai, chung khe abo no chung ekbare directly oppose khe ou. Abo no oppose khe ou, BS Kom omo ni oppose khe sa phai ou, chini Bru joto se oppose khe nai nang ou, tre NGO rao pho se oppose khe nai nang ou, je chini loge loge no brang pho taha kchu khe tuisa mai khe, bo no sara Tripura ni government no chung siri nai, all India ni government no siri nang nai, je platform boro ktor doro no khe ni khe, kaham zaga wo chini stage mai hang khe, aro le chung no Bru no ma siri nai hing ye, joto chung bai baha khe phailai nang ou. Okay. Hing khe taoh wo boro nrao khnamai khna, srai srai chini ata Biswajit Reang bai khe sa ye khnari yagmo. Bung samo khe bodei se, je brouh pho no, je jati pho no msamung le snungmai ou, snungmai yaimo ni kau ya, bo se arpho, snungphi ye tongnang pho, je thing zaga wo perform khe pho, ba brao ni cultural wo dong ha, festival wo dong ha, aro zaga pho no brao perform khe tho, himba pho perform se khe ye tongmai ha sing khe, je Bru ni msamung tal achar abo no kroi yamo dei khe ye thangha khe ye perform khe ni nang nai. Khe abo ni loge yo Bru ni cultural dance hing ye Bru ni mmung no credit ma ri nai ba mmung no ma tuisoing nai hing ye taoh wo bung khe permission pho nang nai. Khe taoh wo ekdike khe bo permission pho nang nai. Permission pho nang nai je, chini thing yo, chini dopha thing yo permission nang nai. Okay, hing khe taoh wo tre tha kau wa ta. Hing khe taoh wo bo gbangma state rao thanng ye msa yag wo chini Hojagri performance khe ou khe chini Bru maha ya bo je Hojagri no perform khe tongnai, abo dance no je perform khe tongnai, abo chini Bru ya. Khe taoh wo tre bini dopha ni brouh pho no ong ha, je pho no ong nang sto abo brao thanng ye perform khe ha. Hing khe taoh wo state ni khe thanng ha sing khe Tripura ni keha cultural dance hing ye brao aro wo credit ri ha. Hing khe abo credit rimo bai le nung le bsa jora khakchang yag ye ma tong phi. Tripura hing jora samo pho nung khakchang bo de, mara khe Bru ni keha cultural dance hing pho de brao credit wo khuisi ni nang, ba credit ri ni nang. Ang nini jang aini thing yo sitsa, taohkla uchih, sitsa no question habo taoh sitsa. Samai khe, aini thing yo sitsa ma taoh phai tha. Okay, ang sungmo khe bo se. Taoh bai ha samai khe bari hamnai. Okay, okay. Ang sungmo khe bo se, taoh wo gbangma state rao wo thanng ye msa, taoh wo Guwahati de ong ha, Delhi de ong ha, Mumbai de ong ha, bo chini Hojagiri ni je dance, bo no perform khe lai ou. Khe chini Bru maha chouh ya, abo tre being dopha pho no thanng ye perform khe ha kau. Hing khe abo dei khe se perform khe phi tongnang khe brao, je abo brao credit rimo, khe ada ada khe soi ou Tripura Hojagiri dance hing ye soi ou. Hing khe abo chouh soi yagmo Tripura Hojagiri dance hing ye soi yagmo jora wo le nung le bsa so khakchang phi. Akhe tre abo ni phi taoh sa brao credit ri ni nangmo rao pho de tong. Tong ou. Abo 100% tong ou. Abo no chung rimo, tei pho a sapai thanng ha, waiha le, chung BSCO, bo no tui ye, wai bai ri ha chung bo, Tripura ni nung represent ong thanng ou, bsamo khe bo Hojagiri dance. Hing khe bo mtui dopha ni, Tripura wo je 19-20 ta je tribes tong ou ni bsing ni, mtui dopha ni hing ye, abo credit no ri nang ou, Tripura ni perform khe ou, Hojagiri dance bo basically Bru ni hing ye, Reang ba Bru ni. Ri nai nang ou. Reang ba Bru ni hing ye ri nai nang ou. Hing khe abo bthaima no chung, tei pho samo kau, chung memorandum onek bar ri ha, bo no chung taha krap khe step ma la nai, hing khe chung step pho la tong ou, chung montri no pho ri ha, tei pho je director je samo rao no, ICAT department, abo rao no pho ri pai ha, hing khe joto no chung ma tale khe tong ou, abo no chung lama tui biatma, brekhe chung taoh sisa smoothly khe chini Bru ni je bo dance no, je thing thanng ye msa pho, being dopha msa pho no chini thing permission la ye, hing khe akhe se ma ri nai hingmo jora wo. Tre being pho no, msa pho no, chini thing permission la khaoh ye, nang le msa rung ou hing ye chung bai certified rimaimo khe chung, abo khe chung clear ongmai ou abo khe. Okay. Khe bari khe khakchang phi ou chini ata no, khe je taoh wo bung sa ye khnarimo ni bsing yo nrao je nai ye tongnai rao pho no, satisfied ong khna ba khasku thanng ye ma tong khna ye ma choung ou bini je kau pherao mung dei yo. Hing khe boro wo je ang choungmo pho bodei no, je brouh se chini je bo Hojagiri dance no perform khe tongmai ya sing khe, brao, at least brao ri ni nang ou je Bru ni mmung no maha le credit ri ni nang ou, ba Bru ba Reang ni Hojagiri dance ba state to state wo thanng ye msamung khe bo Tripura ni Hojagiri dance ong hing ye brao credit ri phi tong pho, abo no je chung brao ri ni nangmo khe, abo je spo ni so cultural dance le spo ni khe, Reang ba Bru ni hing ye brao credit ri sing ni nang ou. Khe abo dei khe credit ri ye use khe mai ya sing khe chung abo no le khausi ye tong pho no nang ya, akhe tre chung maha pho aboro salai tong ni nang ya ha na ne ata kau khe. Khausi ya nai le ong ya. Chini dance no jodi tre being samai khe Punjabi rao pho khausi ya le koi. Taoh Bengali dance no pho khausi ya. Taoh abo Manipuri bo Kuchipuri je Bharatanatyam. Je no pho khe khausi lai ya le bo to. Aini Ohomia dance msa mi ye, chung pho no school wo pho no Ohom dance msa ou. Bo no khausi khe le chini se taha loss khe phai ou. Mami khe abo se, taoh wo je ang sapaimo kau, abo no chini je Hojagiri dance no, chung bai khe certified, brang le kaham no, brang le chini Bru dei khe no samai ou hingmo khe le, abo khe le chini bkha sumai ou taha. Jepho kaham khe rungsouh ye, sisouh ye perform khe thou, akhe credit khebu Bru ni mmung wo ri thou. Abo ha nani choung ou. Okay, bari kaham kau se, khe taoh wo khakchang sa khe khna phi ou, khe taoh wo chung tre gbang kauma salai naima thanng si ya, taoh wo salai ya hing dei baluh pho no tong ha, somoi pho khe chini atan pho no asuh somoi kroithai pho no ong tongmai ou. Khe abo ni baoh panda tre asuh kau gbang salai naima le thanng ya, tre question thaiha thainoi. Khe tre next question no thai pho ni skang wo taoh keha audience rao ni question no pho sisa nailai nai. Khe abo nai ye tre question thaiha thainoi sung ye chung tini ni bo live talk show no pairi naima khelai nai. Khe taoh wo boro wo audience rao ni question sa check khe ra na. Hing khe boro Mister S K Morsoing ching yo sung yagmo, BSCO organization ni leader rao 1980 ni ching yo 2023 AD ni jora wo kma ong mi academy khemai ya. Please clarify, Mister Reang Babu. Khe chini S K Morsoi, Mister S K Morsoi ching yo sung yagmo khe, BSCO rao 1980 ni ching yo lasing ye tini 2023 ni jora wo mthoh kha ye brao bahcha sa ye sningkhouh sa ye phai ha. Hing khe aboro ni bsing yo tma mi mungha academy pho snam khouh mai ya ongphi tong. Abo no sisa clarification rigra di hing ye boro question sung ou. Bari khakchangmo kau se bo, siyanai pho nang ou, brang siyanai nang ou, amo hing khe, ang pho no joto simi kau ong ya, hing khe brang bai share khe se bo khe. 1980 ni ching yo je establish ong sa phaimo, BSCO. Hing khe BSCO khe no, chini Hojagiri no taha kchu wo tina ha. Number one khe point. Hing khe number two khe tma mi academy khe mai ya ongphi. Academy keha tong ou, academy le keha tong ou. Abo, nang joto sila sa di, academy khe mtui yo, abo khe Bir Chandra Monu. Hojagiri Academy hing tong ou. Bir Chandra Monu Academy. Hojagiri Academy. Dosomi Reang para wo. Bir Chandra Monu Dosomi Reang para wo academy tong ou. Aro chung no kham du joto ri ha. Abo se chung uchih chung sainai phi ha, aro master ri ni thou, aro fixed babe. Fixed babe aro master, tre msamo no pho master, sumu sumo no pho master ri ni thou hing ye chung, abo wai wai chung sainglai ha, aro pho no chung no taoh jora le chung no ri ya khou, aro pho chini academy le keha tong ou, abo khe bo Bir Chandra Monu ni Dosomi Reang para wo. Okay. Okay, hing khe bari khakchang sa khe khna phi ou, chini ata je bung sa ye khnarimo. Khe chini bo je BSCO rao ni keha academy tong ou, Bir Chandra Monu, Bir Chandra Monu ni aro je keha Hojagiri Academy hing ye, Bir Chandra Dosomi Reang para, okay. Khe Dosomi Reang para hing naima wo aro brao ni keha academy tong. Khe ata bo je nrao ni je bo BSCO ni ong ye bo keha academy khosamo le, bo le brephuh ni ching yo nrao sningkhouh rimo klái ba establish, brephuh ni ching yo abo, nrao ni academy rao no raisalaimo, buktima borsi rao ni ching yo raisa phi. Ang exact date le samai nai ya, jokhon bo chini Rashtrapati Puruskar mai ha, chini bo Hojagiri no tui ye, Sottoram Reang, Sottoram Reang jokhon chini bini mmung wo Nityakola Academy, khe tre bung gbangma mai ha, ang taoh abo, aini bo bkha wo souhphai ya tong ou, bung mungnoi mungtham mai ha, Rashtrapati Puruskar mai ha, abo ni maipaimo ni hardly taoh wo 10 theke 12 years eba bung nai ha, bo Hojagiri Academy khulomo, khe aro taoh wo chung kroi tongmo khe master tastor kroi tong ou, khe chini sumu suatma ni master, tre khamtani mani master, abo le sisa khe souhmai ya khou, taoh wo chung, abo ni baoh khe government no uchih ma ta riphi nai, riphi no tong ou, borsi poti ri ou, chung aro jate chini academy yo omor no ma ta ri ni thou hing ye, master tre ba item ni je master ri ni thou hing ye, chung memorandum le ri tong ou. Okay. Okay, khe taoh wo bari khakchang sa khe khna ou, khe tini yo se chung poila khe ang sa ong ya na, nrao joto pho brouh gbangma rao tini chini ata Biswajit Reang ni mkhu dei khe no poila khna ye tong khna ye ma choung ou. Chini BSCO ni ong ye pho keha academy khusaomo pho se tong ou, abo no chung tini lasing pho sipai ya khe onglaipai ye tong ou. Khe taoh wo je ata nung sa phai ha, bo borsi chi, borsi chisa chinoi se ká ye tong ha, academy khusaomo le hing ye le sa ou. Hing khe asuh borsi ni ching yo je bo khusa ye toimo, raisa ye toimo, tma mi khe je Tripura wo tongnai Mizoram, Assam je thing ni Bru rao pho no ong thou, tma mi tini lasing ye je BSCO ni academy pho tong ou, keha academy tong hing khe tma mi sikhouhmai ya ongpai ye tong. Khorang de khna tong ata? Khorang ta osi call phai phi sa hing khe. Okay. Sisa nang disturbance ong khna, ano map khe di. Okay, sisa, call sa phai kha. Sisa call no sisa avoid khe ra di, taoh wo bo live talk show sa pai ya ta, nung no keha request khe ou. Tma mi khe, call rao ma rao receive khe sing khe sisa net jang problem thanng nai, nini live talk show proper ongmai ya thanng nai. Okay, khe taoh wo. Sorry, taoh pla sorry ma saing phi nai nang no joto no ang khoma saing ou. Tma mi khe bo buskang wo chini khaihsa tong khe, 13 tarik khe, bo kapa wo, first BSCO rao palaomo se bo khe. Organization palaomo se. Tre being aro question khe phi ya no. Ang bo sisa short khe saruh ni se bo, bo kau ang joto thing message ruh ni. BSCO se organize khe ye, busi palao ou. Abo Bru ni baoh khe joto no le skang sung wak sung no palao sa phai ou busi le. Sudu organize babe palaomo khe chung BSCO organize khemo khe taklai poila. Abo. Okay, okay. Hing khe time pho ni question no sisa answer ri rigra di ata. Time pho ni ang question sungmo khe, je time pho nung sa ou, nrao ni je BSCO ni khe ye keha academy tong ou. Khe abo academy lai phainai nougkha borsi chi, borsi chiha chinoi ni skang ni ching yo no tuisa ye phaimo, raisa ye phaimo se. Khe abo dei khe se ong ye tong ha sing khe, nougkha borsi chi thaoh ya se plus ong tong ha sing khe, tma mi tini lasing ye pho, chini je Bru, Tripura, Assam, Mizoram tongnai joto Bru rao tma mi chini BSCO rao ni thing yo pho keha academy khusamo tong ou hing ye sningkhouhmai ya ba sikhouhmai ya ongpai phi ye tong. Joto taoh wo je nai tongnai rao, abo brang thing ang message keha souhri chu ou. Mami siyang phi, abo kauthai no nung sungmo. Bari kaham kau se bo le, mami brang le si souh yang phi tong. Hing khe bo advertise madhyam pho no ong khna, hing khe chung souhri mai yangmo ni karon khe tma, chini aro student bo chung hoih ye regular babe continue babe khe toimaimo. Abo mkhaoh wo chung thanngmai ya kho le. Abo mkhaoh wo chung thanng ya kho, tanoi ta tham tui dala cholai ha. Cholai paimo ni pore master kroi, hing khe tre bo chini faculty, all faculty kroi khe ba, chini abo no advertisement kroi, hing khe aro je instrument no pah tongpai ou. Instrument no pah no tong ou. Hing khe aro taoh Birchandra Monu ni tei pho Dosomiti Reang para wo samo, aro pah instrument tong ou, tong pho no phrungnaima, hing khe student, brekhe base wo thanng nai, hing khe brekhe bini boti le brekhe master keha la tongmo pho se taoh sisa focus wo phai nai, hing khe chung pho no taoh sisa advertisement khe ye, chini ro akhe tong ou. Bo Hojagiri Academy akhe snungmai ou, abo hing khe se chung taoh sisa ha wo kuari rimai nai, hing khe bini pho no siri mai nai, taoh khe bo chung siri pho no, chini academy tong mi hing pho no chung, taoh wo khe abo no mung kroi di nung tong kha ha. Taoh wo je maimo khe le India government bai khe ri yag khamo se abo khe. Okay, okay. Khe bari khakchang sa khe ma tong phi ou. Khe taoh wo le je abo nrao ni je academy, BSCO ni ching yo khe khusamo keha academy. Abo ma le taoh wo le abo ro le samung de ong tong ma, ar de abo je skang ching yo stop khe thanngmo ching yo de tre ja maha pho khe ya de thanng. Aro taoh wo jora le samung stop no ong tong ou. Chung bu master bu provide khe mai ya kho, hing khe tre faculty bu provide khe mai ya kho ba. Chung abo no saohthaih tong ou, TRP NPTG ni minister bai salai ha, hing khe aro director bai pho salai ha, je aro ekbare fixed babe, fixed khe aro master riyagma hing ye, chung abo no taoh bo buskang ni year mai, buskang ni year mai, mainai hingmo kau ya kho, chung abo no montri ni pes khe nai, montri ni chung pes khe nai, jate aro pah faculty riyag thou hing ye, chung paisouhlai tonglai ou chung BSCO rao. Okay, bari khakchang sa khe ma tongphi ou, khe asa khe ou, tre joto je BSCO wo samung tang ye tongnai khe bo le, BSCO mungha ya, mai mi ha sing khe joto mthoh se, Bru hing yagnaima suh le chung pal recruit ni nang ou, phaing recruit ni nang ou, tma hing khe keha keha mthoh no chung nai tongmo bai pho ong ya, bo le chini Bru ni baoh ye, chini keha chung no mkhang tuisanaima, bo dei chini snungmung, akhe mthoh ni ching yo sning khouh ya sing khe se chung jati manang dopha manang wo chung mkhang maimo nai, khe abo ni baoh panda wo joto je tre mthoh rao no pho ang keha request khe phi ou bo, aini channel dei khe ye. Khe taoh wo je BSCO rao samung haba la ye tongmo dei no tre joto mthoh rao pho abo dei khe ye, support khe ye nangkhruhlai ye tuisa ye ri nai ha sing khe tre chini dopha ni baoh panda wo tre je taoh wo, tongnai bai buskang ni generation je phainai joto chrai khnai joto pho tre kaham khe snung ye chini je ksung ksung ni, tangmung tuimung akhe bodei tamung suhmung ni jila wo pho, msamung rchamung ni jila wo pho paukhlai ya khe tongmai nai hing ye asa khe ou. Khe taoh wo tre kau gbang asuh sung naima jora kroi kha, khe taoh wo, taoh thaiha question kathaohmo sung ye tini ni live talk show no pai ri naima khe nai ha. Khe ata nung no bari khe khakchangmo basuh je question nung no sungmo ni bsing yo nung je simon jora wo nung sa ye khnarimo ni baoh panda wo. Khe taoh wo nung no ang kathaohmo kau sung ni mchumo khe, taoh buskang wo le Boisu ba, tre gbang pho no baluh ya ong tong ha, Boisu le souhphai naima se ong tong ha. Hing khe bo Boisu no tui ye le nung le joto Bru manang wo tma jama kau no kchaih ni mchu, sisa je nini bkha ni kau keha nini message nung ha, abo no sisa nung ri ye rimai khe bari khe khakchang. Ang joto bo nai tongnai, hing khe buskang nai tongnai, hing khe taoh bo chini bo Busi, chini Bru ni, chini, keha bai keha ma sal, chini Bru ni bsing yo town tongnai pho no ongthou, para tongnai pho no ongthou, sara all India ksaih tongnai pho no ongthou, whole world ksaih tongnai pho no ongthou, busi jora khe chung, sungwak sung salaima phai ou, busi de ma chánang, ma chánang thou hing ye chung smai rilai ou. Khe abo dei kheno chung bo, whole ang sudu BSCO ni ong ya, aini bektigoto ong ye pho no, ang aini sasaoh ni ong ye pho no, joto no chini bo, Bru dopha, je taoh wo je bo, bo nai tongnai, yakgu wo je nuhnai rao no pho no ang, khaphang khakchangmo, khe tre busi no, tre khe chung taoh se development khe tinanai, bo busi no. Brekhe hing khe chini time wo salaimo kau, date to fix to kroi, Bengali New Year no se manai ou, chung bo no bekhe, ada le kaham no khebu laphi nai, hamya no khe bera ye, chung brekhe bo no development khe tinanai, chini bo busi no. Chung busi no taha kchu khe tinanai, bo no kuno religion khaoh ta tinang di, bo no, kuno, rajnitik babe, politics babe pho bo no naile nang ya, khe bo no, joto se chung khaphoihlai ye busi hing khe, chrai khnai joto se chung mano, palaolai ye thanai. Khe, bo asuh no aini message le. Okay, khe khakchang sa khe ma tongphi ou, taoh wo joto chini je Boisu skangmo dei yo, akhe chini ata pho no sa ye khnari ou, je Boisu, bo Boisu ong ha sing khe chung keha, Hindu Christian bo dormo ni jila wo tuinang ya mani, akhe tre politics ni jila wo tuinang ya mani khe ye, Boisu ha sing khe Bru dopha ni bo keha chini cultural festival ba ksung ksung cheo chung tuisa ye phaimo, palao sa ye phaimo mo dei yo, chung bo dormo no tuinang ya mani, politics no tuinang ya mani khe bo sal rao no le chung palao nai nang ou. Khe boro wo chung joto no pal rikhruh ni nang ou hing ye bung keha kau kchaih ou. Khe ata nung no bari bari khe khakchang phi ou, nung nini somoi phehma ni bsing yo pho, nung tini bo live talk show wo phai ye nini somoi rangzag rao no, riphai phimo ni baoh panda wo, akhe tre nini dopha ni baoh panda wo nung je simo rungmo no pho, je nini simo ni dei yo pho nung share khe phimo ni baoh panda wo nung no paiphlai ya khakchangmo ma ri phi ou. Hing khe asa khe phi ou tre buskang wo pho nung no bodei khe jora mai phi wano hing ye tre tre topic rao no tui pho nung bai kauma salai naima jora mai phi wano hing ye nini thing yo asa khe ruh phi ou. Khe tini ni bo live talk show le je joto nrao nai ye tongnai rao no pho no khakchangmo kau saphi ou, akhe joto no Boisu ni, advance Boisu ni khakchangmo pho no kau ma kchaih phi ou. Khe tini ni bo live talk show le chung boro no pairigra na, khe nrao joto nai tongnai rao no khakchang ha. Joto no kluha, joto no kluha, joto no ang ma ta khe, joto no kluha, pairi. Khakchang ha, joto no.